Nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom, ntawm no kuv yog Xoj Sai yom. Hnub no kuv los qhia txog ntawm kuv lub neej yom. Kuv lub npe lawv hu kawm ntawv, lub npe kawm ntawv hu tias Xoj Sai yom. Lub npe uas peb tag kis yog lub npe hu tias Tub Lis no yom. Tam sim no kuv nyob rau teb chaws Los Tsuas, Mees Pej, Kheem Xiav Khuam yom. Kuv ua ntsuag los puag thaum kuv rawm nyob hauv plab los yom, kuv muaj 3 hlis hauv plab kuv ua ntsuag txiv thaum ntawd los, los txog thaum kuv muaj thaj tsam 4 xyoos los 5 xyoos kuv kawm ntawv nyob rau hoob ib hoob ob yom, kuv nrog kuv niam lawv nyob, kuv niam mus yuav txiv tshiab ces kuv caum kuv niam lawv mus yom. Tab sis tsis muaj txoj hmoo los txog rau thaum uas kuv kawm ntawv mos peb ces kuv niam tau tso kuv tseg yom. Tam sim no kuv yog ib tug tub ntsuag yom, kuv twb mus nrog kuv txiv, kuv txiv rawm nyob ne, kuv txiv nyob rau teb chaws Thoob Nas Mis yom, kuv nyob rau teb chaws Thoob Nas Mis lawm. Kuv twb mus saib kuv txiv lawv los, los txog los kuv txiv zoo nkaus yus yog tus mus sab nraum no mus ces lawv yeej hlub yus thiab los zoo nkaus yus pheej muaj qhov xav ntau tsav ntau yam yom. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li rov qab los nrog kuv dab laug lawv nyob lawm. Yog li ntawd kuv xav qhia rau txhua leej txhua tus hais tias kuv yog ib tug tub ntsuag tab sis kuv kuj peem kuv lub neej, kuv txawj khwv puag thaum kuv rawm kawm ntawv hoob peb hoob plaub. Kuv niaj hnub khwv laij hav zoov hav tsuag los rau kuv niam lawv noj. Kuv nrog kuv niam lawv nyob feem kuam thaum kuv twb kawm ntawv tag hoob tsib lawm kuv mam li rov qab tuaj nrog dab laug lawv nyob yom. Tam sim no kuv lub neej nws kuj zoo lawm ntau thiab los kuj yog thiab yom, vim tias yus yog ib tug tub ntsuag ces yus xav mus rau qhov zoo xwb, yus tsis xav mus rau qhov phem ces yus ua zoo thiab yus kuj rau siab ntso khwv rau yav tom ntej yom. Kuv yog ib tug tub ntsuag xwb kuv twb khwv los txog niaj hnub niam no los yus kuj muaj thaum maj nras ib yam luag tej xwb, yus kuj tsis yog hais tias yus kuj muaj muaj nyiaj thiab yom, tab sis yus kuj nyob xws teb xws chaw yom. Yog li kuv hnub no kuv thiaj los hais rau peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus yom, uas cov uas rawm yog tub ntsuag los yog cov muaj niam muaj txiv thov kom nej hlub nej niam nej txiv yom. Kuv yog ib tug tub ntsuag kuv ntshaw niam ntshaw txiv tshaj plaws, kuv xav mus muab lwm tus hu niam hu txiv, yog yus niam yus txiv yom, tab sis nws ho hais tias yog tus sab nraud ces yus tsis paub luag mus hu lawv li cas yom. Vim tias yus ntsuag niam ntsuag txiv xwb, zoo ib yam luag tej hais yus twb ntsuag ciaj los yus tseem ntsuag tuag thiab yom. Yog ntawd, xav kom peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus peb tsis txhob xav me me yom, peb tsum hlub peb niam peb txiv. Yog thaum koj tsis muaj koj niam koj txiv lawm koj mam li xav hais tias ua li cas yuav tsis muaj leej twg pab yus li yom. Kuv kawm ntawv txog mos peb, kuv niam tso kuv tseg lawm, tsis muaj tus uas txhawb pab kuv kawm ntawv lawm, kuv thiaj li ua ib siab tawm ntawv yom. Niaj hnub no kuv nyob ib leeg, kuv tus muam los mus yuav txiv yom, kuv muaj ib tug aib, tus aib yuav poj niam, tus aib nrog txiv tshiab lawm yom. Tam sim no tshuav kuv ib leeg, kuv niaj hnub tuaj mus ua dag ua zog yom, tab sis tam sim no kuv kuj hloov los mus hais lus rau hauv YouTube li no yom. Yog li ntawd kuv xav thov kom peb txhua leej txhua tus hlub peb niam peb txiv. Cov rawm muaj niam muaj txiv thov kom mus txog pem vaj pem tsev los thov kom yus hlub yus niam yus txiv. Yus txog yus niam yus txiv lub hnub nyoog los yus yuav tsum tau yuam khoom khuam rau yus niam yus txiv yom. Kuv yog ib tug tub ntsuag, kuv ntshaw niam ntshaw txiv tshaj plaws. Txog lub caij lawv, txog lub caij hnub nyoog niam hnub txiv, lawv muaj lawv niam lawv txiv lawv ua yuav khoom plig rau, thiab yus tsis muaj niam muaj txiv, yus yog tub ntsuag yus tu siab tshaj plaws yus tu kheej, yus ua dab tsi los ua tsis tau. Txhua tsav txhua yam yus peem ntawm yus tus kheej, yus npib xus los yus peem ntawm yus tus kheej xwb mog. Txhua leej txhua tus tseem muaj niam thiab muaj txiv, kuv tsum zoo siab hlub yus niam yus txiv rau. Kuv pom qee leej lawv tsis txawj hlub lawv niam lawv txiv, lawv niam lawv txiv twb laus laus los lawv rawm ciaj, lawv niam lawv txiv tuaj mus khwv rau lawv noj lawv haus. Yus xav kom lawv yog lawv yus niam yus txiv yus hlub lawv, txawj cia lawv tuaj mus khwv noj khwv haus li ntawd los yus tsis muaj hmoo, yus tsis muaj niam muaj txiv nrog luag tej. Yus niaj hnub ua dag ua zog noj hnub nrog hnub. Tab sis kuv kuj zoo siab tshaj plaws, qhov uas dab tsov kuv tais dab laug lawm, lawv hlub kuv, kuv niam tais, kuv niam tais Xyooj lawv yog kuv niam kuv txiv. Niaj hnub no kuv twb tsis muaj chaw mus, kuv nrog kuv niam tais dab laug lawv nyob xwb. Kuv khwv hnub noj hnub, khwv xyoo noj xyoo, yuav poj yuav sev, tsis muaj qhov chaw yuav, yuav poj yuav sev. Yog li ntawd kuv xav thov kom peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, cov twb yuav poj yuav sev los yog cov twb mus muaj nws lub neej lawm, thov kom nws nco nws hlub nws niam nws txiv. Yog muaj yus niam yus txiv thiaj muaj yus, tsis muaj yus niam yus txiv yeej tsis muaj yus. Txawm yus muaj nyiaj npaum cas, nplua nuj npaum cas, yog tsis muaj yus niam yus txiv ces yus yeej tsis muaj kev tso siab, yeej tsis muaj paj nyoj rau yus. Yog leej twg tau pom kuv daim video no, kuv thov kom txhua leej txhua tus hlub yus niam yus txiv. Txhob cia yus niam yus txiv khwv khwv txog yus niam yus txiv lub caij so, ces yus niam yus txiv so yus twb loj lawm, yus rau siab ntso khwv, siv yus lub tswv yim khwv, ib hnub twg yus yeej muaj, yuav pab tau yus niam yus txiv. Muaj qee leej kuv pom lawv tsis muaj tub muaj ki, lawv niam lawv txiv txom nyem, nyob tej lub tsev khaub hlab ntuag ntuag. Yus mus pom yus xav muab lawv hu yus niam yus txiv, yus xav pab lawv, tab sis yus kuj yog ib tug tub ntsuag, yus pab tsis tau leej twg. Hnub no kuv los hais qhia rau cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus uas tseem muaj niam muaj txiv, tsis muaj niam los tseem tshuav txiv, tsis muaj txiv los tseem tshuav niam, uas tseem hlub txog yus, yus tsis txhob cia yus niam yus txiv tu siab, txhob cia yus niam yus txiv poob lub kua muag rau yus. Yog leej twg ua rau yus niam yus txiv tu siab, poob lub kua muag, thaum twg yog tsis muaj yus niam yus txiv lawm yus mam li paub hais tias zoo cas. Kuv yog ib tug uas phaj ntau los ntawm yus niam yus txiv, tam sim no yus tsis muaj yus niam yus txiv los yus yeej nyob tau, tab sis yus nyob nrog lub kua muag txhua hnub txhua hmo, yus nco txog yus niam yus txiv, thaum yus niam yus txiv nrog yus nyob ntawm ib sab. Cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, yus niam yus txiv yog ib txoj sia ntawm yus. Yog hnub twg koj tsis muaj koj niam koj txiv lawm koj mam li paub hais tias thaum yus tsis muaj yus niam yus txiv lawm es lawv saib yus zoo cas, thiab yus ua dab tsi lawv ua tsis tau. Yus lam yog ib tug tub loj dawb xwb, yus twb ua tsis tau ib qho dab tsi, yus vam khom rau tus ub tus no pab yus xwb. Yog tsis muaj lawv pab yus ces yus yeej ua tsis tau dab tsi, txawm yus muaj nyiaj npaum cas los nws yeej tsis muaj nqis rau yus lub neej. Cov tub ntxhais hluas, txawm tias nej tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv nroog ncaim niam ncaim txiv tuaj deb lawm los nej tsis txhob hnov qab nej niam nej txiv. Txog luag caij txog nyoog txog sij hawm nej yuav mus saib nej niam nej txiv, nej nco ntsoov mus saib nej niam nej txiv. Txhob cia zoo li kuv, txawm yus muaj nyiaj nplua nuj hnav zoo npaum cas los tsis muaj yus niam yus txiv Ces yus cuag li yeej tsis muaj nqis dab tsi rau yus lub neej. Kuv tu siab tshaj plaws rau kuv lub neej qhov uas kuv pab tsis tau kuv niam, kuv nyiam tau tso kuv tseg kiag ntawm kuv lub xub ntiag, vim yog kuv txoj kev txom nyem pab tsis tau kuv niam kuv txiv, pab tsis tau kuv niam nrog kuv nyob. Ib ntsia tshuaj, ib lub tswv yim kuv twb pab tsis tau, kuv thiaj li tau los ua ntsuag li. Cov tub hluas tais hluas los cov tub uas zoo neej uas nyob rau sab teb chaws tim ub, txoj kev vam meej yeej muaj lawm. Txhua leej txhua tus yeej muaj kev vam meej tshaj thaum yus niam yus txiv lawm, yeej muaj txoj kev khwv tshaj yus niam yus txiv. Tab sis yus tsum tsis txhob hnov qab yus niam yus txiv hais tias yus niam yus txiv yog tus muab txoj sia rau yus, ua kab noog cawm yus, yus thiaj loj hlob luaj li no. Cov tub ntxhais hluas, yog leej twg ho tau ua txhaum rau yus niam yus txiv, rov qab mus txog vaj txog tsev, mus thov txim yus niam yus txiv, mus txhos caug ntawm yus niam yus txiv lub xub ntiag lees yus txoj kev txhaum, es rau rau siab hlub yus niam yus txiv, muaj dab tsi los yus rau siab. Yus niam yus txiv nrog yus nyob tsis ntev, yog hnub twg yus niam yus txiv ncaim yus mus lawm, yus ua dab tsi los yeej tsis muaj nqis.